Good morning, viewers khan. Aji la news shuru kuribo. Myanmar based NSCN-KYA laga active cadre ekjon ke jua kali Mokokchung te dhuribole parishe koa ase. Sources la hisab te Assam Rifle aru Nagaland Police khan para mili kena ekta joint operation kuri kena Mokokchung laga Mongsen Yemti bosti para NSCN-KYA laga cadre ke extortion laga case para arrest kuribole parishe koishe. Officials koishe ki dhuri kena thaka cadre tu hoile poila para alag alag extortion related activities khan te involve kuri kena thakishe koina enia khobor kurina thaka apni ke janai di ase. Ami khan laga state Nagaland te students khan para etia tak scholarship napai kena thaka nishina Mizoram laga state te bi students khan para scholarship napai kena thaka tu jua kali hundreds of students khan para protest kuri kena government ke scholarship fund release kuri dibole demand kurishe koa ase. Jani pa hisab te Mizoram te etia 19,000 opor students khan para scholarship napai kena ase koa ase. Mizoram students body khan para Tuesday din te etu protest tu shuru kurishe koa ase. Hoile bi officials khan para tai khan laga demand opor te eku jawab nadia nimite jua kali laga protest te tai khan para tu hoile scholarship board officials khan ke office bitor te ghushibole nadia hoishe koina eneka khobor pai thaka apni ke janai di ase. Dimapur te chor kuri laga nohoile bi extortion kuri laga tu hoile ami khan sob para huni pai thake. Hoile bi etia tu Dimapur Municipal Council, DMC, aru Team Better Dimapur khan para tai khan laga jaga sundur kuribo nimite alag alag projects khan loi kena thaka khan tu hoile manu khan para etu khan bhanga bhangi kuri dia ase koina koa ase. Team Better Dimapur laga member ekjon para koa la hisab te DMC aru tai khan para mili kena Dimapur sundur kuribo nimite alag alag projects khan banai kena ase koa ase. Aru ketia tu tai khan poisa te dukh pai thakile bi manu khan para modot kuri kena thaka laga khan para loi kena tai khan para banai kena thakia khan tu hoile kunba misa misi manu khan para tu hoile etu khan bhangai dia ase koa ase. Aru etia tu hodai din bhanga bhangi kuri dia ase koishe. Ketia tu gari rough para cholai kena bhangai di kena thaka, nohoile bi tobacco khan khai kena thuki di kena thaka, nohoile bi ketia tu drugs kha manu khan para saman khan ulai loi kena thaka, nohoile bi bhangai di kena thake koa ase. Etia tai khan para mehnat kuri kena thaka etu khan waste hobole nadibo nimite aru piche din te bi tai khan para banai laga etu khan bhanga bhangi kuribole nadibo nimite Team Better Dimapur khan para tu hoile DMC khan ke pare tak weekly inspection kuribole koa ase, mane check khan kuribole koa ase. Aru etu he doi kena etu laga mamla opor te bi ekta strict rules banai dibole lage koina koa ase. Tai khan para banai kena thaka etu khan protect kuri kena rakhibo nimite CCTV tu hoile sob jaga te dali dibole lagibo koina enia khobor kurina thaka apni ke janai di ase. Hornbill Festival shuru hobole osor hoi thaka tu Mon District la legislator led by Health and Family Welfare Minister P Paiwang Konyak khan para jua kali Naga Heritage Village Kisama te inspection kurishe koa ase. Konyak Union Kohima kun etu time te Konyak morung te bohi kena thakishe, tai khan para legislators khan ke tai khan laga morung sundur banai dibole la opor te koishe koa ase. Aru inspection kura piche te legislators khan para bi tai khan laga morung aru bi bishi banabole lagi na ase koina koishe koa ase. Aru etu opor toilets khan bi banabole lagi ase koishe. Aru etu he nahoi kena legislators khan para tu hoile pare tak modot kuribole paribole laga te kuri dibo koina koa ase. Aru tai khan para bi etu festival kamyab hobole la opor te cooperate kuri dibo koina enia khobor kurina thaka apni ke janai di ase. Israel aru Hamas laga war opor te jua kali United States President Joe Biden para eneka koishe koa ase ki Israel aru Hamas khan nimite alag alag states eneka nabana tak to tai duijon laga larai tu hoile ketia bi khatam nohobo koina eneka khobor kurina thaka apni ke short para janai di ase. Arunachal Pradesh laga Longding district te jua kali NSCN-KYA laga militants khan para hajira kura manu duijon ke kidnap kuri luishe koa ase. Kidnap hua duijon laga naam tu Shashank Yadav aru Lemgao Gaoyang ase koi ase. Aru tai duijon ke NSCN-KYA laga militants khan para Thursday morning te dhuri kena loi jaishe koa ase. Victim Yadav tu hoile Uttar Pradesh laga ase koi ase, aru Goyam tu Arunachal Pradesh laga manu ase koina enia khobor kurina thaka apni ke janai di ase. Arunachal Pradesh para aru bi ekta khobor ahi ase ki 20 saal chokra ekjon ke tai laga friend para love laga chakkar para axe loi kena hamla kuri kena morai dishe koa ase. Victim laga naam tu Ajoy Das aru accused sathi laga naam tu Shibu Baisa ase koi ase. Aru tai duijon para chukri ekjon opor bishi khushi pai kena thaka tu etu laga mamla para jhagara kuri kena ulaishe koa ase. Etu te accused para axe loi kena victim laga matha kati dishe koa ase. Aru etu ghatna kuri dia piche te victim laga matha loi kena police station bitor te ahi kena surrender kurishe koina eneka khobor kurina thaka apni ke janai di ase. China te jua kali laga din ekta coal mine company laga building te bishi dangor jui ulai kena 26 manu ke morai dishe koa ase. Officials para koishe ki jui tu hoile five story building laga second floor para juli kena ulaishe koa ase. Etia officials khan para 16 nishina manu ke rescue kuri kena hospital te treatment karne rakhi kena ase koina khobor kurina thaka apni ke janai di ase. Wednesday din Assam Police khan para Lahorijan jaga te operation kuri thaka sabi duijon manu para drugs dhuri kena thaka tu arrest kuribole parishe koishe. Report hisab te accused duijon para tu hoile 334.83 grams heroin, kam se kam 1 crore dam laga dhuri kena jai thaka sabi police khan para dhuribole parishe koishe. Etia dhuri kena thaka accused duijon la naam tu Habibur Rehman aro Jahidul Haq ase koi ase. Aro tai duijon tu hoile Dimapur para Assam registration laga gari Swift Dzire para Guwahati te jai thakishe koina enia khobor kurina thaka apni ke janai di ase. Aji laga khobor tu imane thakishe, aro video khushi paishe koile tu like aro share kuri dibi na, etu bi apni ke janai di ase. Thank you.